Esta es la maniobra de auscultación de carótidas con el estetoscopio. Se utiliza la campana y vamos a auscultar a ambos lados de la tráquea de nuestro paciente, entre la tráquea y el músculo esternocleidomastoideo. Listo. Listo, esto es para valorar el ritmo cardíaco, la frecuencia e intensidad, así como si hay soplos o arritmias. En este caso, pues no hay ninguna anomalía.